Oras madihita sa luhukna. Di hamak kada mandok dainang selamat hari Minggu madihita sa luhukna. Hata itu hata di minggu tasadarion imana tarsurat di sada Musa bidusada ayat 26 ruri ayat tudusada. Dohok topik ni minggu ta hamuliau ni Jehovah biaka natinopa. Dan mandok dainang meragam akan natinopan de bata mului dei dai tikio. Baharu de bata bo manoppa gung natibu. Baharu bo de bata manoppa hur na bagas song-soni nang akasu na makasak-kasak nang akalaw na bidang. Para gak bisa do haso di dewata aroy na subuoy para tu sihita. Dalahita pe jorma nungay non ikotok no pikirat ta tung masay balganay hape panopan di bata tu hita jorma. Alanya ha nido dita roha nido dita pikiran nido kita marpangatusio. Taksongon aka papangan na asing. Laos di sido sa sitong na perbeda ata dohot aka natinopani di bata na asing. Damang no dainang keistimewaan natnya sa di bata tu kita gak bisa buat tanggung jawab yang besar. Ima dinalaho mangarajai. Taingot mangarajai bukan berarti si suka-suka. Manang marlomo-lomo, manang ipas suasai hosuluna. Alay mga rajay lapatana ikon paringganon na ikon ture baynon na. Alanya ha alamarhite hakana tinopan dewata naik ikon marmulia iban. Atong hita menjadi mitra ni dewata dinalaho pemulia ho dewata. Damang do dainang panopaon ni jolma keistimewaan nak kaningan ima idok dewata tumiru rupana. Rupa ni dewata dohot terus tu pangalahon dewata mulu tumiru rupana son dia rupan dewata tong taruh masong kita tumiru mirip sonari pakat sama jadi dirita si dirita dohonota uli dohita ko dohonota uli alanya han dewata be aku paho kita nunga uli jala terus tu pangalahotan niya debata. Pangalahon debata, ahadona. Songodio do pangalahon debata. Totu pangalahon debata, merhiti na tinopana bui berengot ta iman. Pangalahona di bagasan holong. Holong dorohan debata tu hita, holong. Ima merhiti nau pada rihon di hita narikot. Berarti parpanarihon de debata. Isarihon nguluta. Namangi kumusi bukan pangalahon di bata. Parohon di bata ima dinggan. Luar biasa. Ala itu di bata na tinopane gebe dinggan. Berarti Tuhan mempunyai sifat suka melihat nadinggan. Jago di bata patu pahon. Akan nadinggan itu di paradi. Atau kita pedi tuntut do hita kamangina. Laho patupaho si songoni. Mulu nunga di weng dewata harus sudah dinggan kita pena. Iko benot taruh dinggan. Ukurannya adalah Tuhan. Mulu ngadinggan di weng dewata kita pena kerusahan terus dinggan. Ale kenyataan na harus sonari. Dinggan do sudah lingkungan ta. Jadi wek kamu sampamuna. Marserak dewek kamu di alamamuna. Mana yang loko kamu itu selokan. Manang asal pasobu hamul songoni. Buha. Hal sederhana. Nebu beri ngota. Mulang dengga bei. Berarti kan di halomo dewata atau songoni. Dewata pedang di halomo kita marsahid sahid. Kau sehat do. Ala dan dengga marsahid. Dan denggan itu ima sehat. Kita di halomo dewata harus kita sehat. Dia mau kada manuk dainang. Marhiti tumpu kope, nah dia jardo hita laho gabi pasu-pasu. Ala nang tar pasu-pasu do jolmai. Di pasu-pasu dewata jolmai, manusia juga dituntut untuk menjadi berkat kepada yang lain. Naung di pasu-pasu dewata hita ikon gabi boy hita pasu-pasu tu akan nahu maliang ta. Idong ngain nau di pasak dewata
Tu kita keistimewaan sebagai mitra. Alang di pasu-pasu kita harus menjadi berkat kepada yang lain. Membersihkan lingkungan, menjaga lingkungan kita supaya tetap sehat, itu adalah hal sederhana. Sederhana rupi. Nabi Taulahun. Alai mulunga terjaga saluna, ini akan berdampak besar kepada yang lain. Tapi yang macam di gaduk dua ta, boharungan kasunge, tio do petahe, mana nunga ke pembuangan limbah do, mana nunga gay marbiong do, mana nunga marhunik do, manang marara, dak yabe na bere tiu. Tapi yang maju di sungai dapat tito do peman akadeke, mana nunga gay dapat tito do kapalastik, kayak suku do tuh ade. Mulunga masa do soni, berarti ngarakus besolmon. Dan adong bedison rasa, lahu mangarajai, lahu paturehon, lahu padinggaton. Mereka hanya mengambil sesuka hatinya demi kepuasan dirinya. HP di bata langsung nih. Marpari panarihono do di bata. Dan hono tu dirina, ana disarihon do kapapahanan, disarihon do kasusuanan, nang disarihon do hita kamanginang. Janganlah menjadi rakus. Unang gabi songon akka nahurang kita. Alay ko totong do jaga honota pangalahota asa buinya bermulia debata. Damang no dainan di minggu tasadarion ala minggu trinitatis do hasitul sadaun debata merengot tama debata jahuwa nama nopa nang para dio di tasaluhuna. Jala Yesus Kristus nang arga marusita ikut tahangulu homa pengo pakubasyon na mana ikut tahangulu homa pengorbanan na lagi nang di kita do atau di perbadia na mangurupi kita las iman ngain gabi gugu di kita dinalaho paturehon akka natinopay asa marmulia debata marhite hita nang marhite akka saluhuna. Lamun no dainang ima nama say arga daida. Atong berita na uli na busiwanot tanda perjulu. Na perjulu ima arga ro kita hapek ima tanda bata. Atong alarga ro kita targa hom manguluta. Na peruahon berita na uli di kita ima nang pasu-pasu di bata ro hapek nguluta. Atong gabi pasu-pasu mahita. Tunah humaliang ta. Na patuluhon sa luhuk na hape na tinopan debata dituntut asa buhay niyan debata marmulia atong bay mangulum taban manguluta gabi ulaon dinalaho pasangap po debata asa marmulia guarna siya kita sa luhuk na marang so dia penungat kita marang di dia pihita maringanan manang habi karejota, tetaplah kita ingat bahwa Tuhan menginginkan mermulia ibana, marhite siap kita saluhuna. Marhite sian al, marhite sian hamuna, naingdo mermulia debata. Atau mergogo meta saluna kamanginang di minggu sadarion medalani hari-hari di mulut. Tuhan memberkati. Shalom.